Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бизни республикадан Украинагъа «Единая Россия» партияны кючю бла энтда гуманитар болушлукъ джиберилди. Кирсизлик джашауну тамалыды, аны эсге ала адамла солугъан джерлени ариулап кюрешедиле Махар атлы солуу талада. Кавказ тауланы къаялары альпинизмден эришиулени бардырырча джерге санайдыла Къарачай шахарны студентлери. Россияны биринчилигине аталып, Москва шахарда джаш адамланы арасында каратэ кюрешден эришиуледе бизни джашла алчы болгъандыла. Россияны ара шахары Москвада Къарачай-Черкесияны 100 джыл толгъан юбилей къууанчын Кремльни Джарыкълыкъ къаласында белгиледиле. Ол къууанчдан бу репортажгъа къарагъыз. Къууанчха къараргъа 6000 адам келген эди. Юч республикадан 200-ге джууукъ артист да бар эди. Биринчи джыйылгъанланы, юч республиканы джамагъатын къралыбызны президенти Владимир Путин алгъышлады, арт кёзюуде бу республикаланы ёсюулерини юсюнден айтды. Неоценим вклад жителей Адыгеи, Кабардино-Балкарии и Карачаево-Черкесии в укреплении и развитии нашей огромной страны. Плечом к плечу с представителями других национальностей они строили и созидали. Добивались достижений в науке и культуре. Вместе преодолевали крутые повороты истории. Адыгеяны, Къабарты-Малкъарны эмда бизни республиканы башчылары сёлешдиле. Темрезланы Рашид Къарачай-Черкесде миллетле шохлукъда, бир-бирин ангыламакълыкъда ариу джашайдыла. Мындан ары да алай болур деп ышанабыз, деди. Юч республиканы миллетлерин да байрамлары бла алгъышлады. При поддержке президента и правительства Российской Федерации, благодаря упорному труду каждого жителя, сегодня Карачаево-Черкесия — это стабильный, спокойный, динамично развивающийся регион, неотъемлемая часть нашей большой страны, Российской Федерации. Мы строим современные жилые дома, образовательные и медицинские учреждения, детские сады, улучшается дорожная и транспортная инфраструктура, реализуются инвестиционные проекты, создаются новые рабочие места. И этот год празднования столетия республики стал для нас во многом прорывным. Реализовано множество социальных проектов, направленных в первую очередь на улучшение качества жизни населения. Бизни республикадан энтда кёп адам баргъан эди байрамгъа. Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутаты, белгили спортчу Темрезланы Науруз да аланы ичинде эди. Бизни республикабызда бек аламат, хар неге да бек къууанып турама, кёп адамгъа тюбедик. Барыбыз да, Аллах айтса, бюгюн республикабызны бетин чыгъарыргъа Аллах ол игиликни берсин. 1000 джылладан ары атлап, хар заманда да республикабыз алгъа барып, хар заманда да биринчи орунлагъа ие болуп турурча, хар не затны юсюнде да Аллах ол насыпны берсин. Къайдам, джашха, къартха да Аллах иман, дин, саулукъ, насып берсин. Бизни республикабызда хаманда уллу гитчени сыйын кёрюп, джаш, къарт бир-бирине сый берип, тиширыуларыбызгъа сый берип, таулу эр кишиле да, тиширыула да ма былай тау адетдеча кеслерин тутуп турургъа Аллах ол насыпны берсин. Карачаево-Черкесиядача джашайыкъ деп айтырча, Аллах ол насыпны берсин. Къууанч байрамгъа келгенле биринчи фойеде миллет кийимледен къуралгъан кёрмючню кёрюп ёте эдиле. Бизни республикадан баргъанла да кеслерини къол ишлери бла сейирсиндирдиле. Эресейни суратчы-модельерлерини союзуну члени Хапчаланы Зарема 17-чи ёмюрню ахырын кёргюзтген буруннгу кямары, тюймеси болгъан, бюгюн кюннге келишдирип этген чепкенлерин, эр кишиле кийген чепкенлерин эмда буруннгу чилле джаулукъланы элтген эди. Джыйылгъанла бек джаратханларына шагъатлыкъ этген миллетни джыйылып къарагъаны болду. Орузбийлени кийимлери, кемары, тюймеси, 17-чи ёмюрден баргъан кийимлени юсю бла келгенбиз. Ол кийимлени мен бурун картлагъа къарап, андача, суратладача этип чыгъаргъанма. Мындан делегацияла болуп баргъанланы арасында республиканы сыйлы артистлери, тепсеу ансамбльлери Москвада Кремльни Джарыкълыкъ къаласында сахнагъа чыгъып джырладыла, тепседиле. Апсаты атлы ансамбль Минги тауну джырлагъанында олтургъанла ёрге туруп харс урдула. «Эльбрус» атлы тепсеу ансамбль абезекни тепсеп, къарагъан адамланы къууандырды. Алботланы Мариана бла Батчаланы Таулан белгили къарачай джырладан къуралгъан попуррини джырлагъан заманда байрамгъа келгенле биргелерине джырлап турдула. Кеслерини творчестволары бла москвачыланы Разин Артём, Щекланов Ярослав, Жандаров Станислав, Меримкулов Ачар, Черкесова Аина, Итляшев Ислам, Агирбова Фатима, Китаева Рамина, Тутова Тизада, дагъыда башхала танышдырдыла. Эресейни джулдузу Маликов Дмитрий да бизни республикагъа этген джырын джырлады. Болгъан артист да чыгъып, «Гордость России» деген джыр бла байрамны тамамладыла. Кавказ да Уллу Эресей кърал бла бирге болгъанына шагъатлыкъ этген джыр бла бошалды байрам. Джанкёзлени Медина, Катчыланы Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Москва шахар. Украинада спецоперация баргъанлы бизни республиканы предпринимательлери, организациялары, элчилери, шахарчылары да джарсыгъан адамлагъа, кесибизни аскерчилерибизге да болушлукъ джибергенлей турадыла. Ма бу кюнледе да аллай болушлукъ кетгенди. Украинада бара тургъан спецоперацияда кесибизни аскерчилерибизге, госпитальда джараларын бакъдыргъанлагъа, урушладан джарсыгъан адамлагъа кийимден башлап азыкъ-аш джибергенлей турадыла. Бу джол «Единая Россия» партияны башчылыгъы бла Украинагъа 20 тоннадан аслам кирсиз ичер сууну джибергендиле. Бизни республикада «Единая Россия» партияны башчысы Джаммаланы Александр айтханнга кёре, быллай сууну талай кере джибергендиле. Сегодня это 20 тонн питьевой воды, которые уйдут бойцам 34-й мотострелковой бригады, которая сегодня находится в зоне военной операции. Этот груз сформирован по инициативе и поддержке сенатора от Карачаево-Черкесской Республики Крыма Казанокова и его коллеги Виктора Бондаря. Это уже четвёртый груз, который они отправляют на территорию Донбасса. Всего по их инициативе мы отправили порядка 70 тонн питьевой воды. В целом, по поручению члена Высшего Совета «Единой России», главы Карачаево-Черкесской Республики Рашида Борисовича Темрезова, с момента начала специальной военной операции Карачаево-Черкесская Республика направила порядка 550 тонн гуманитарного груза на территорию Украины и на территорию Донбасса. Мындан алда да къышхы сууукъла келгинчи госпитальда джатхан аскерчилеге, элледе, шахарлада тургъан адамлагъа аш-суу хазырлагъандыла. Джарылгъан отундан 50 куб джиберген эдиле. Быллай болушлукъдан сора да джылы кийимле, аш-суу ийгенлей турадыла. Болушлукъ этерге излегенле кеслерини затларын район, шахар аскер комиссиялагъа неда МЧС-ни къуллукъчуларына айтыргъа керекдиле. Джанкёзлени Медина, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Джайны исси кюнлери кетип, къачны салкъын кюнлери келгенликге, махарда тау хауаны солугъанла алкъын кёпдюле. Алай ала кетген заманларында кёп багуш къоюп кетедиле. Ол зат табигъатны ариулугъуна заран салады. Махар талагъа келип, мында орналгъан агъач юйчюкледе талай кюн туруп, тау хауаны солуп, саулугъунгу да иги этип, бир кере кетген адам экинчи да мадары болса келмей къалмайды. Былайыны табигъатыны ариулугъу адамны джюрегин кесине тартмай къоймайды. Бери къралыбызны кёп джерлеринден келедиле къонакъла. Артыкъ да бек тыш къралладан. Сора джыйылгъан джерледе чачылгъан байгушну кёрселе, кёллери къалады. Миллетибизни да, джерибизни да сыйы тюшеди. Солугъанла кёпден кёп болуп келелле. Архызда келгенле хаман джылайла. Анда да мусор, Домбайда мусор. И ол мусорну ким эте? Адамла этелле, солугъан адамла этелле. Аны атдыла, кетдиле. Барына да барып, мусоругъузну ала кетигиз десенг, биз алып кетебиз дейле. Ала кетгенден сора барсанг, алайда ит кирлик тюлдю алай, аллай бир кир неме, тууарла чачып, тууарла ашап, ол джелим неме, мешокланы барын да, там ол джелим шышала, къайдам, къагъыт, неме, кёп зат ол мусор. ушхуур атдыла, Аллахдан да къоркъмай, болгъанын атып баралла. Къачдырып, шыш алам дейсе, не зат дейсе. Сора ол кесинг тургъан джерде аллай затны кёрсенг, юсю бла ётюп кеталмайса. Сора кесим биргеме ишлегенле бла барып, джыйып, ма ала мешоклагъа, ма кесигиз кёресиз, джыябыз ол буруучукъну ичине. И бир машина, неме табып, бензинчик къуюп, элтип, кесибизча дыгалас этип, ма алай этебиз. Бюгюнлюкде транспорт бла келген адам биргесине азыкъ, аш, суу келтиреди. Ала уа Махарны кесинде тюкенледе сатыладыла. Эт, сют, джау, къайдам, аны кибик адамлагъа керекли азыкъла барды. Алай а таугъа барабыз деп, биргелерине кёп затны келтирип, аланы да тюгел бошамагъанлай багушха атып кетедиле. Ол бек джараусуз ишди. Быллай джерлеге джюрюп юреннген адамла уа биргелерине азыкъдан къалгъан-булгъан затларын, къагъытланы машиналагъа салып, ызларына алып кетип, анда баклагъа атадыла. Солургъа келелле да, неме этип, энди кетген джыл келип алып кетип тура элле да. Быйыл ол машинала да келмейле, ол къалгъан лагерьле, къайдам, анда-мында киши тёлеген да этмейди. Аны бла былайда джыйылгъанны, неме этгенни кесибиз машина неме этип, энгишге ашырабыз, ачхасын да тёлеп. Узакъ Махачкъаладан келген къарт былайны бек джаратады. Кеси да бизни тилибизни иги биледи. Махарны бек джаратханын, заман тапса келип турлугъун да айтды. Хар зат игиди, хауа игиди, табиат ариуду. Ма начальник лагерь барды, Русланнга да сау бол дейме айтыргъа. Хар затны кеси этгенди, хар затны, ма былай кёрюннген затны ол этгенди. Мусоргъа да этген киши джокъду. Ма Руслан кюрешеди, аны заместители да кюрешелле, джыялла бир джерге. Но кёпдю да адам, кёп келелле, кёпдю адам. Хар адамны ызындан болмайды да былай возможность этерге. Ну, проблема барды да, бу мусор бла проблема барды. А остальное хар зат игиди, ариу, солургъа керти солуйса, от души. Дунияда джер юсюнде джашау къуралгъанлы, адам улу аны табигъатын хайырландырып джашайды. Агъачы, сууу, ташы, неси бар эсе да, аны кесине джаратады. Алай а ызына джукъ бермейди. Агъач кесдинг эсе, терек орнат. Табигъатха заран салмай, аны кир этмей, ариулугъун сакълап, от салып кюйдюрмей, хауаны, сууну кирсизлигин сакълап джашаргъа нек болмайды? Аны тамбла джашарыкъ тёлюге да сакъларгъа керекли болур деп кёлюбюзге келеди. Чотчаланы Ахмат, Савенко Оля, Малхозов Олег, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда Кърал университетни «Архыз» атлы тау спорт клубуна кёп джаш адам джюрюп, къаялагъа сёрлениуню джорукъларына юренедиле. Озгъан кюнледе клубну спортчуларыны арасында эришиуле болдула. Андан толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Быйыл Къарачай-Черкес кърал университетни спорт факультетинде «Архыз» атлы тау спорт клубну къуралгъанына 10 джыл толады. Бери кёп джаш адам джюрюйдю. Таулагъа, къаялагъа ёрлерге сюйгенлени санлары аз тюлдюле. Алай а аланы джолун-джоругъун билмеген адам ачыргъа боллукъду. Аны себепли клубха келип, джаш адамла юреннгенлей турадыла. Хар джыл сайын да къаялагъа ёрлеуден спорт школда юрениуле бардырылгъанлай, джаш адамланы арасында эришиуле болгъанлай турады. Быйыл да аллай эришиулери шахарны къыйырында, тик къаялада ётдюле. Бери чыгъар ючюн къайдам, тренироваться этерге керекди, къайдам, джюрюп, кесибизни базаргъа керекбиз да, всё равно. Къайдам, талай кере да келгенбиз бери, биринчи кере къыйын эди. Артдан всё равно адам билген этеди, уже къайсы джери къыйын болгъан, къайсы джери тынч болгъан билген этеди да, и уже адаптироваться этеди да, и уже дженгилирек барады. Къайдам, къызлагъа, къалай айтайым, къыйын да болур, но именно экинчи трасса къызлагъа тынчыракъды. Къарыу да къошады, кесибизни игирек билирге да болушады. Къайдам, адамлагъа да, къайдам, спорт бла кюрешген адамла всё равно бир тюрлю сагъыш этелле. И бири-бирибизни таныгъан этебиз, бири-бирибизге сёлешген этебиз. И ол да бизге бир иги зат береди джашауда, Аллах айтса. Бизни тауларыбызгъа альпинистле келип эришиуле къурамагъанлыкъгъа, къаялагъа ёрлеу, тауланы башларына чыгъыу бардырылгъанлай турады. Хар джыл сайын да инструкторла бла бирге Минги тауну башына кёп адам чыгъады. Ол жаш адамлагъа альпинизм бла кюреширге кёл бергенлей, жол ачханлай турады. Таулагъа ёрлеу спорт адамланы кёп затха юйретеди. Аны себепли клубха да жаш адамла жюрюп турадыла. Клубну спортчулары Кавказ тауланы кириш къаяларына минип, жигитликни, ёхтемликни кёргюзтедиле. Хурметли жамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Мировые стандарты лечения катаракты в Пятигорске. Глазная клиника «Факт». Ведущие хирурги из крупнейших городов России. Передовое оборудование и высокотехнологичные хрусталики из Америки и Европы. Избавьтесь от катаракты за один день. Глазная клиника «Факт». Пятигорск. Телефон 8 800 700 90 89. 8 800 700 90 89. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Внимание! С 29 сентября по 1 октября распродажа ивановского текстиля и трикотажа. Одеяла, подушки, матрасы, комплекты постельного белья, полотенца, халаты, ночные сорочки, пижамы, носки и многое другое по низким ценам. Вас ждут по адресу: город Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Всероссийская телевизионная и радиовещательная компания, правительство Кузбасса и ГТРК «Кузбасс» представляют: «Чёрное золото России». С 5 по 7 октября в городе Кемерово состоится медиафорум. В программе конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и экскурсии. Заявки принимаются до 30 сентября. Подробности на сайте vesti42.ru. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру, код 8 878 2 22 02 50. В эфире Радио России «Карачаево-Черкесия». Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования: грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе, коммуникабельность. Обращаться по номеру, код города 8 878 2 22 06 32. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждём. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время, пожалуйста, все вперёд. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту — твой выбор. Халкъыбызны белгили къызы, Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти, республикада Къарачай радиону редактору Къоркъмазланы Салиманы басмадан эки китабы чыкъгъанды. Аны бла бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат ушакъ этеди. Салима, ма сизни кёп болмай басмадан быллай эки ариу китапчыгъыгъыз чыкъгъанды. Ызы къалын болсун. Мен сизни алгъышлайма. Бу чыгъармачылыкъ жолугъузда бу биринчи китапларынг болгъанды. Буланы энди сен журналист да болуп, телевидениеде да ишлеп, радиода да ишлейсе бусагъатда, ол ишин да бардыра, быланы да былай кёлюнге келгенин жаза болурса, былагъа да, къалай келди былай бу зат эсинге? Сау бол, Ахмат, Аллах разы болсун. Энди чыгъармачылыкъ иш бла кюрешип турсанг, талай джыл болады да, мен, кесинг айтханлай, телевидение бла, радиода ишлегенли 30 джыл. Анча заманны ичине талай, къайдам, хапар, очерк джазгъанбыз сен да, мен да. Аланы джаза келсенг, бир бериуню ичине сыйынмазча болуп къалады айтыргъа излегенинг, кёргюзюрге излегенинг. Ол себепден кеси уллуракъ болса хапарынг, очеркинг, аны китапха тюшюрюрге кёзюнг къарайды. Ма аны ючюннге болгъан болур эди, бир талай бир сейир джазыу, кесинг айтханлай, бир талай бир сейир джазыу, сейир тюбешиу, джашауда болгъан затланы юсюнден хапарларым. Ала былай джыйыла-джыйыла тургъан элле. Аны бла бир китапла чыгъарыргъа керексе дегенлей турдула кеслери да тенглерим, кёп адам. Ма бу джолда Ёзденлени Альберт, Мамчуланы Дина, джазгъанларынгы бир джерге китап этип чыгъарыргъа керексе деп, хаман алай айтып тургъанларында, сора аны бла таукел болдум, бир джерге джыйып, эки китапха бёлдюм да, аны бла чыгъардым. Бир айны ичинде, экиси да бир айны ичинде чыкъгъанла эки китабым да. Салима, ма бу китапларынгда сени кёп хапарларынг да барла. Хар адамны да кесини бирер джазыуу болады, хар адамны да бирер кесини джашау джолу бирча болмайды. Былай сейир затланы къалай табып салгъанса бери? Кёбюсю очерклелле, суратлау чыгъармалалла. Кесибизни миллетни белгили, онглу, тыйыншлы адамларыны юсюнден очеркле. Аланы кёбюсю радио бла ётгендиле, бериуле болуп. Алай а ол радиода къысхартылып берилгенча болмайын, кёбюрек джазылып, былай китапда ёмюрлюкге къалынады да джазылгъан. Аны бла эм тыйыншлыларыбызны юсюнден энтта да талай чыгъарма барды, талай очерк, аланы да къарыу джетсе, чыгъара барырбыз, Аллах айтса. Сёзден, ма, Хайрикизланы Кичи Батыр бла, Юсуф бла ёхтемленебиз да, къайсы бирибиз да, бир юйдегиден эки джигит чыкъгъаны, аллай киши ёхтемленирча тюлдю, бизде барды аллай юлгю, сёзден. Аланы юсюнден орусча да, къарачайча да джазгъанма, ким да ангыларча. Къалгъан джигитлерибизни юсюнден, бизни миллетде эм кёп джигит болгъанын ким да билирге керекди. Аны кибик биргебизге кёп джылланы ишлеп тургъан адам, джандетли болсун, Шамалланы Метиха, къарачай балетни либреттосун, биринчи къарачай балетни либреттосун джазгъан джазыучу. Андан сора ол либреттону салгъан, аны макъамын, музыкасын джазгъан композиторубуз Къочхарланы Марат. Ма ол адамла дагъыда алай-алай бир 40-50 адамны юсюнден очеркле къошулгъанла бери бу эки китапны ичине. Китап чыгъарсанг, кесинг да былай чыгъармачылыкъ иш бла кюрешген адамгъа ол эсебин чыгъаргъанча боласа, ишинги, этген ишинги. Ол себепден ол китаплагъа кесим да хош болгъанма, бютюн да бек, китап чыгъардым дегенден да бек, ары ичине тюшген адамла, керти миллетибизни атын иги бла айтдыргъан адамла, онглу адамла, белгили адамла. Сора ол хурметли адамланы джазыуларыны юсюнден джазып, энди келлик тёлюле да аланы окъурча, аланы юсюнден хапар билирча болгъанына анга бек разыма. Бек сау бол. Бизге бери келип, ма бу китапларынгы юсюнден хапар айтханынга. Бек сейир китапладыла, адамла сюйюп окъурукъла деп кёлюме алай келеди. Салима, мындан ары да джазарыкъ болса, мен сеннге ишингде, джашауунгда да, чыгъармачылыкъ джолунгда да джетишимле этеджейме. Сау бол, Ахмат. Бусагъатда да бир джаза тургъан бир китабым барды. Къачан бошап, къачан чыгъарыргъа къарыуум джетерикди, билмейме. Мен спонсорлукъ излемеучю адамма да, сора кесими къарыуум бла чыгъарыргъа керек боллукъма. Ол джаны бла да къалай бирден чыгъарырыкъма, билмейме. Спорт джангылыкъла. Москвада джаш адамланы арасында каратэ кюрешден Россияны биринчилиги болду. Ары бизни республикадан баргъан спортчула алчы орунлагъа тыйыншлы болуп къайтхандыла. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Бюгюнлюкде кёп тюрлю спорт эришиуле бардыла. Аланы арасында каратэ кюрешден бизни республикада Талай тюрлю спорт секция бла ара спорт школ барды. Анга башчылыкъ этген Байрамукъланы Владимирди. Мындан алда Москвада Россияны биринчилигине аталып джаш адамланы арасында каратэ кюрешден эришиуле болдула. Ары бизни республиканы баш тренери Тебуланы Хамит республикадан талай джашны алып баргъанды. Аланы арасында 14 джыл болгъан Чагъарланы Мурат ючюнчю оруннга тыйыншлы болуп къайтханды. Ол бек уллу джетишимди. Гитчеликден бери джаратып тура эдим, телевизорда да кёрюп, уллу къарнашым Айбазов Борис Джашарбекович алып келген спортха, ол биринчи тренерим. Мен джюрюп тебирегенли 10-чу джыл барады. Кёп эришиулеге къошулгъанбыз. Тренерим биз бла, ол бир тренерле бла да, мени тенгли джашла бла да кёп джерге баргъанбыз. Сёз ючюн айтыргъа, ма бу Север Кавказда, къайдам, Россияны ичинде кёп тюрлю шахарлагъа, затха, къайдам, баргъанмысыз аллайла? Ол СКФО-ну ичинде хорлагъан да этгенбиз талай кере. Всероссийскийлеге да джюрюп тургъанбыз. Победительлерибиз да барды, мен да хорлагъанма. Кёп адам бизни залдан хорлагъанды ол соревнованияны. Бу джол Россияны къайда барды, ётдюрдюгюз? Россияны биринчилиги Москва шахарда болгъан эди. Кёп адам бар эди соревнованияда. Мен да ючюнчю оруннга. Россияны сборныйине да къошулгъанма, мындан ары да тренерибиз бла кёп немеге, эришиулеге барлыкъбыз, Аллах айтса. Аны тренери Россияны спортуну халкъла арасы устасы, каратэ кюрешден Европаны чемпиону Тебуланы Хамит Римде, Анкарада, Парижде, Лондонда, дагъыда ала кибик тогъуз къралны шахарларында болгъан эришиулеге алчы орунлагъа ие болуп тургъанды. Бу сагъатда уа джаш адамланы юретеди. Видное деген шахаргъа барып, Россияны биринчилигинде ма Чагъарланы Мурат ючюнчю орунну алып келгенди. 14-15 джыл болгъан джашланы ичинде джыйымдыкъ командасына киргенди Россияны юношаланы ичинде, джаш адамланы ичинде. Мен республиканы башчы тренериме тышына чыгъарыкъ уллу эришиулеге мен хазырлайма. Муратны кесини тренери Байрамукъланы Владимир Иосифович, Муратны гитчеликден юретген Айбазланы Борис бла Байрамукъланы Владимир Иосифович болгъанды. Эртде болса да ётдюргенбиз, эртде къойсакъ да къойгъанбыз, кесибиз къошулгъандан. Энди джаш тёлюню юретирге кюрешебиз, спортну тышында да, къайдам, игиликни, аманлыкъны ангылатыргъа, джашауда иги адамла болурча юретирге кюрешебиз спортну тышында да. Бютеулей да къаллай бир сабий келе болур, былай айтыргъа, сёз ючюн? Элчилемидиле ала, къалайла? Элден да келгенле бар, шахардан келгенле да бар. Энди кёпчюлюк ол шахарда, ол залны, спортшколаны къатында, тёгерегинде узакъ джашамагъанла келирге кюрешелле. Келген ама кёпдю. Къуру ол спортшколада, ол алайда бир 50 сабийден артыкъ кюрешеди. Энди Чагъарланы Мурат Россияны джыйым командасына сборлагъа джюрюп, анда юрениулени бардырлыкъды. Анга кёре тыш къралланы чемпионатларына да къошуллукъду. Биз анга уллу джетишимле теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Ашимуков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы джамагъат, сизге айтырыбыз барды. Москвада болгъан бу уллу концертге толусу бла ыйых кюн, октябрны 2-синде, эртденбла 7 сагъатдан 10 сагъатха дери бизни «Россия 1» каналда къараргъа боллукъсуз. Энтда къайтарып айтама, Кремльде болгъан бу уллу концертге толусу бла ыйых кюн, октябрны 2-синде, эртденбла 7 сагъатдан 10 сагъатха дери къараргъа боллукъсуз. Багъалы джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора «Эртден ашхы болсун» деген бериуге эмда ингир ала 16 сагъат бла 30 минутда «Ата джуртну керти уланы» деген телеочеркге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикагъа къачхы кюнле келип, сууукъла узакъда болмагъанларын билдиредиле. Бюгюн республикада кюндюз орта тергеу бла хауаны джылылыгъы 18-20 градусха джетеди. Кечеле 6-7 градус болуп, сууукъгъа тартхандыла. Тау районлада джылыу кюндюз 14-15 градусха дери тёбен тюшгенди. Кечеле да андан да сууукъдула, 4-5 градус боладыла. Черкесск шахарда кюндюз 24-25 градусха дери джылыды. Ингирде джауаргъа боллукъду. Кече 9-10 градусха дери тюшерикди. Хауаны быллай болуму ыйыкъны аягъына дери барлыкъды. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы отдан, суудан кеслерин сакъларгъа чакъырады.